Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Kochani, mam do Was jedno pytanie. Lubicie cynamon? Jeśli tak, to świetnie trafiliście. Dzisiaj pokażę Wam przepis na puszyste i aromatyczne bułeczki cynamonowe, które świetnie sprawdzą się jako dodatek do popołudniowej kawy. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Was zapraszam na film, a ja biorę się do roboty. Przygotowanie naszych cynamonowych bułeczek zaczynamy od produktów suchych. Do dużej miski przesiewamy około 600 g mąki chlebowej, żeby pozbyć się wszelkich grudek. Następnie dodajemy 75 g drobnego białego cukru i 14 g suchych drożdży. Jeśli macie pod ręką tylko świeże, użyjcie 30 g i rozpuśćcie je w mleku wraz z łyżką cukru. Składniki suche mieszamy za pomocą rózgi do równego rozprowadzenia składników. Do mąki dodajemy dobrze schłodzone masło pokrojone w drobną kostkę. Tłuszcz łączymy ze składnikami suchymi, tak jakbyśmy przygotowywali ciasto kruche. Możemy zrobić to za pomocą siekacza cukierniczego lub, tak jak w moim przypadku, wetrzeć go w mąkę do uzyskania konsystencji kruszonki. Postarajmy się zrobić to w miarę szybko, żeby zbytnio nie ogrzać masła. Po połączeniu tłuszczu ze składnikami suchymi dodajemy do miski delikatnie podgrzane mleko, łyżeczkę ekstraktu waniliowego i jedno duże jajko. Ciasto zaczynamy wyrabiać drewnianą łyżką, aż mąka wchłonie cały płyn. Kiedy to nastąpi, wyrabiamy je dłonią przez 2, może 3 minuty w misce. Na tym etapie ciasto może być bardzo kleiste. Kiedy wszystkie składniki odpowiednio się połączą, przekładamy je na lekko podsypany mąką blat i wyrabiamy przez kolejnych kilka minut, aż ciasto stanie się gładkie i elastyczne. Oczywiście cały proces wyrabiania ciasta możecie przeprowadzić w mikserze stacjonarnym. Zaoszczędzicie w ten sposób mnóstwo sił i Wasz cenny czas. Odpowiednio wyrobione ciasto drożdżowe formujemy w kulę i przekładamy do lekko naoliwionej miski. Warto obrócić ciastem kilka razy, żeby jego powierzchnia również pokryła się oliwą. Dzięki temu nie będzie wysychać w trakcie wyrastania. Miskę z ciastem zamykamy za pomocą folii spożywczej lub przykrywamy ręcznikiem kuchennym. Tak przygotowane ciasto trafia w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 2 godziny lub do momentu, w którym podwoi swoją objętość. Podczas gdy ciasto wyrasta, możemy zająć się nadzieniem naszych cynamonek. Do małej miski dodajemy jasny brązowy cukier i 1 lub 2 łyżki mielonego cynamonu. Ilość przyprawy zależy tylko od tego, jak mocno cynamonowe lubicie swoje bułki. Składniki krótko mieszamy i na chwilę odstawiamy. Po około 2 godzinach w ciepłym miejscu nasze ciasto jest gotowe do pracy. Przekładamy je na podsypany mąką blat i zaczynamy je formować w prostokąt, wybijając przy tym nadmiar powietrza, który wytworzył się w trakcie fermentacji. Staramy się przy tym cały czas zachowywać najrówniejsze jak to tylko możliwe boki. Im więcej uwagi temu poświęcimy teraz, tym łatwiejsza będzie praca na dalszym etapie. Ciasto wałkujemy na grubość około 0,5 cm, aż uzyskamy płat o wymiarach 50 na 30 cm. Oczywiście są to wartości orientacyjne i różnica 2 cm na plus lub minus nie zrobi większej różnicy. Ponownie wyrównujemy boki ciasta i po uzyskaniu najrówniejszego prostokąta jak to tylko możliwe, zabieramy się za nadziewanie naszych bułeczek. Za pomocą pędzelka smarujemy ciasto rozpuszczonym i lekko przestudzonym masłem. Pokrywamy prawie całą powierzchnią płatu, pozostawiając około 2 cm czystego ciasta wzdłuż jednego długiego boku prostokąta. Na tłuszcz wykładamy cukier wymieszany z cynamonem. Pokrywamy nim prawie całą powierzchnię ciasta, podobnie jak robiliśmy to z masłem. Cukru ma być dużo, ale nie przesadzajmy z jego ilością, bo może utrudniać późniejsze zwijanie. Dlatego może się okazać, że nie wykorzystacie całego. Ewentualne nadmiary cukru rozprowadzamy delikatnie za pomocą dłoni. Pamiętajmy tylko o pozostawieniu czystego pasa ciasta wzdłuż dłuższej krawędzi. Tak przygotowane ciasto zwijamy w ciasny rulon. Nie spieszmy się z tym, róbmy to powoli, dokładnie, najciaśniej jak to tylko możliwe. Dzięki temu uzyskamy bułeczki z dużą ilością warstw cynamonu, ale wpłynie to też na komfort dzielenia. Im ciaśniejszy rulon, tym łatwiej będzie go porcjować.
Roladę zamykamy w miejscu, gdzie pozostawiliśmy czysty pas ciasta, wyrównujemy i układamy miejscem łączenia na blacie. Cynamonowy rulon dzielimy za pomocą ostrego noża na 12 w miarę równych części. To nie apteka i bułeczki nie muszą być dokładnie takie same. To w końcu domowy wypiek. Porcję ciasta układamy na natłuszczonej i wyłożonej papierem do pieczenia dużej blaszce. U mnie jest to taka o rozmiarach 37 na 24 cm, ale może być też 35 na 25 cm. Bułeczki układajmy w sporych odstępach od siebie, dzięki temu będą miały odpowiednio dużo miejsca na wyrastanie. Po wyłożeniu na blaszkę wszystkich cynamonek przykrywamy je folią spożywczą lub ręcznikiem kuchennym i odstawiamy do wyrośnięcia na około godzinę lub do momentu, w którym zaczną się ze sobą stykać. Tak przygotowane bułeczki lądują w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni Celsjusza, grzejącym w funkcji góra-dół na około 20 minut. Można je też przykryć w trakcie pieczenia, jeśli zbyt szybko łapią kolor. Gotowe bułeczki wyciągamy z piekarnika, kiedy patyczek wbity na skos w najgrubszą bułeczkę wychodzi czysty. Odstawiamy je na około 5 minut do lekkiego przestudzenia w blaszce, a następnie wyciągamy je z blaszki i studzimy całkowicie. Bułeczki stygną, a my w tym czasie możemy przygotować lukier, którym je ozdobimy. Do 150 g cukru pudru dodajemy 2 lub 3 łyżki wody, łyżeczkę ekstraktu waniliowego i dokładnie mieszamy. Chcemy osiągnąć lukier, który będzie gęsty, ale nadal na tyle płynny, żeby swobodnie móc nim przyozdobić gotowy wypiek. Jeśli jednak wolicie bardzo rzadki lukier, przygotujcie go wedle swoich upodobań. Gotowy lukier przekładamy do rękawa cukierniczego i obficie polewamy nim wystudzone bułeczki cynamonowe. Nareszcie nasze puszyste i aromatyczne cynamonki są gotowe do podania. Można się częstować. Moi drodzy, pachnie tutaj jak w cukierni. Bułeczka pięknie się do mnie uśmiecha. Czy mogę jej odmówić? Oczywiście, że nie. Próbujemy. Jak dla mnie bije wszystko, co można kupić w sklepach. Cynamonka jest cudownie puszysta, delikatna i nie za słodka. Aromat, który się tutaj unosi, sprawia, że mam ochotę niemal natychmiast złapać za kolejną. Pozostaje tylko robić kawunię i cieszyć się resztą dnia. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Napiszcie, jakie desery z cynamonem lubicie najbardziej. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!